ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਫਤਿਹ Continuing our series on speaking American, today we are going to look at the daily schedule, daily routine of Benjamin Franklin. Benjamin Franklin was one of our founding fathers. The founding fathers कौन हैगे? फाउंडिंग का मतलब जिन्हें ढांचा बनाया, फाउंडेशन, जो नींव कड्डी, जो नींव रखी है। ते अमेरिका दा फाउंडिंग होया सीगा, कुछ आए सी बंदे, थानू हिस्ट्री शायद पता होनी है, पर अगर नहीं पता, इंग्लैंड तो आए सी थोड़े से बंदे, वो साडा जो नींव पाई है अमेरिका दी, और ਉਹਦੇ ਜੋ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਆਂਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਤਾਜ਼ਾ ਨੇ, ਔਰ ਉਹਦੇ ਸਹਾਰਾ ਅਮਰੀਕਾ ਚੱਲਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਇੱਕ ਹੈਗਾ ਸੀ, ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਹੈਗਾ ਬੈਂਜਾਮਿਨ ਫਰੈਂਕਲਿਨ। ਉਹਦੀ ਕਹਾਣੀਆਂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂਗੀ, ਪਰ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਉਹਦਾ ਡੇਲੀ ਰੂਟੀਨ, ਡੇਲੀ ਰੋਜ਼ ਦਾ ਰੂਟੀਨ ਕੀ ਸੀ। ਤੇ I am going to tell you in American English. ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ you'll have to understand it and read it. ਇਹਦਾ ਜੋ ਪ੍ਰਿੰਟ ਆਊਟ ਲਿੰਕ ਹੈਗਾ ਉਹ ਕਮੈਂਟਸ ਵਿੱਚ ਹੈਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰਿੰਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਾਹੁੰਦੇ। ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ ਰੂਟੀਨ ਅੱਜ ਦੇਖ ਲਓ। So I'm going to say this in American English using the words that you have already learned in previous languages, previous sessions. This is Benjamin Franklin's daily routine. Routine means the नियम, जो रोज़ ਦਾ नियम ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਸੀ। तो morning question: what good shall I do today? What good shall I do this day? Good here means मैं चंगा काम की करना हैगा। good ਦੇ ਦੋ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦੇ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ this is good, this is bad, ਚੰਗਾ ਬੁਰਾ, ਪਰ ਗੁੱਡ ਕਾਰਿਆ ਨੂੰ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਓ ਗॉश, ਸੌਰੀ, ਓਕੇ, ਗੁੱਡ ਕਾਰਿਆ ਨੂੰ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਵਾਟ ਗੁੱਡ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਚੰਗੀ ਚੀਜ਼ ਕੀ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਕੀ ਭਲਾ। ਗੁੱਡ ਮਤਲਬ ਭਲਾ, ਚੰਗੀ ਚੀਜ਼ ਕਰਨਾ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬੈਨੀਫਿਟ ਹੋਵੇ। What good shall I do today? This is his morning question. He would wake up at 5 o'clock in the morning, rise, उठना, wash, मुँह हाथ धोना, नाशनान करना, and address ਦਾ ਦੋ ਮਤਲਬ ਹੈਗੇ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਹੈਗਾ ਜੋ ਤੁਹਾਡਾ ਖਤਾ, ਜੋ ਲਾਈਕ your home address। ਦੂਜਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੁਝ ਦੱਸਣਾ। President Trump will give an address। Address ਮਤਲਬ he will talk to the people। ਤੋ ਇੱਥੇ ਬੈਂਜਾਮਿਨ ਫਰੈਂਕਲਿਨ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠ ਕੇ। he will address, ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ powerful goodness। ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ God, ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਰੱਬ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ, ਜਾਂ ਜੀਸਸ ਜਾਂ ਕੁਝ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਪਾਵਰਫੁਲ ਗੁੱਡਨੈਸ, ਔਰ ਅਪਰ ਕੇਸ ਮੀਨਸ ਇੱਥੇ ਕੈਪੀਟਲ ਲਗਾਇਆ ਨਾ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਕੈਪੀਟਲ ਲਗਾਇਆ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਕੋਈ ਖਾਸ, ਸਪੈਸ਼ਲ
ਤਾਂ ਕੈਪੀਟਲ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਪਾਵਰਫੁਲ ਗੁੱਡਨੈਸ ਮੀਨਸ ਰੱਬ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਜੋ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਚੰਗਾ ਭਲਾ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਗੁੱਡਨੈਸ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਫਿਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਪੁਰਾਣੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ, ਕੰਟਰਾਈਵ ਡੇਜ਼ ਬਿਜ਼ਨਸ ਮੀਨਸ ਅੱਜ ਦਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਜੋ ਕੁਝ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਉਹਦਾ ਪਲਾਨ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ। ਕੰਟਰਾਈਵ ਮਤਲਬ ਪਲਾਨ। Today's business and take the resolution of the day। और resolution ਦਾ ਮਤਲਬ जो तय करना कि की कम करना है आज। So you take the resolution of the day, आज वास्ते जो असी प्लान करना है। Prosecute, दिख रहा नहीं, prosecute the present study and breakfast means जो मैं जो पढ़ रहा सी, जो स्टडी हैगा ਉਹਨੂੰ ਅੱਗੇ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ and breakfast। 5 ਵਜੇ ਉੱਠਣਾ, 6 o'clock he would get up at 5, 6, 7, by 7 o'clock he is ready for breakfast। 7 o'clock breakfast, 8 o'clock, by 8 o'clock he's done with breakfast, then 8, 9, 10 he's working। He has written here work, so it's a bracket hega na, so from 8 o'clock work till 11 o'clock, from 8 to 11 a.m. from 8 a.m. to 11 a.m. he's working। Then at 12 noon, he will read or overlook my accounts and dine। He will read from 12 to 1, from 12 to 1, he will read or overlook my accounts, means mere accounts ਦਾ ਦੇਖਭਾਲ ਕਰਨਾ, overlook, and dine ਦਾ ਮਤਲਬ ਆਪਣਾ ਲੰਚ ਲੈਣਾ। ਪੁਰਾਣੇ ਜ਼ਮਾਨੇ 'ਚ ਕਹਿੰਦੇ, ਹੁਣ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ dine, ਬਟ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ to have lunch, but dine is the correct way to say it। read and or overlook my accounts and dine। फिर 2 बजे from 2 to 5 o'clock, from 2 to 5 o'clock he is going to be working। from 6 o'clock to 9 o'clock put things to their places, in their places, sorry, put things in their places means jagah, चीज़ां, things means जो चीज़ां ने अपनी जगह विच पानी है। put things in their places, ये बहुत ध्यान नाल सुनियो। put means रखना, put things in their places, places means this object, places जगह, अपनी सारी चीज़ अपने अपने जगह च पाना है। बड़े चंगे उहदे आदत सीगे 6 बजे put things in their places। supper, supper is another word for dinner। साउथ विच ज़्यादा supper बोलते ने, नॉर्थ विच ज़्यादा, नॉर्थ ऑफ अमेरिका ज़्यादा डिनर बोलते ने। supper, म्यूज़िक, अपना कीर्तन या म्यूज़िक जो कुछ सुनना है, या डाइवर्शन, डाइवर्शन मतलब डाइवर्शन
जो अपना माइंड ਨੂੰ ਡਿਸਟਰੈਕਟ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਕੁਝ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਚੀਜ਼ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਚੀਜ਼ ਕਰਨੀ, ਉਹਨੂੰ ਡਾਇਵਰਸ਼ਨ ਕਹਿੰਦੇ। ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਔਰ ਡਾਇਵਰਸ਼ਨ ਔਰ ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨ ਮੀਨਸ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੀ, ਜਾਂ ਫਰੈਂਡਸ ਆਣਗੇ, ਜਾਂ ਆਪਣੀ ਵਾਈਫ ਨਾਲ, ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕੁਝ ਵੀ ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨ। ਇਹ ਹੈਗਾ from 6 o'clock to 9 o'clock. Conversation आखिर विच एग्जामिनेशन ऑफ द डे मतलब जो दिहाड़ी जिस तरह निकली, एग्जामिनेशन मीन्स उदी परीक्षा लेनी कि अज मैं की कीता, की परीक्षा है। फिर 9 बजे उदा दिहाड़ी खत्म। फिर ही इज गोइंग टू डू द इवनिंग क्वेश्चन। सवेरे मॉर्निंग क्वेश्चन, जो सवाल सवेरे इन्होंने अपने आप ਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਮਨ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਹੈ। The morning question, what good shall I do today? Evening question, what good have I done today? What good shall I do today means मैं आगे की करना है। What good have I done today? अच्छा, एक ध्यान करना, इत्थे he has used the word shall. Shall and will ਵਿੱਚ फर्क हैगा, और ये shall ਦੇ ਨਾਲ ज़्यादा अपना डिटर्मिनेशन या दृढ़ निश्चय जो कहते हैं ना संस्कृत में, दृढ़ निश्चय, वो ज़्यादा दिखाता है। आई शैल मीन्स यू शैल, ही शैल, वो दृढ़ निश्चय दिखाता है। अगर आप अब विल बोलेंगे वो ज़्यादा हुक्म होता है। इट्स डिफरेंट फीलिंग, और इतना ज़्यादा शैल इतना ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करते आजकल, परंतु आपको पहचान जाना चाहिए क्योंकि ये इस्तेमाल होता है। आई शैल डू समथिंग, व्हाट गुड शैल आई डू टुडे, प्रश्न है तो इधर अरेंजमेंट बदल जाएगा। व्हाट गुड शैल आई डू टुडे, ओके, व्हाट गुड एम आई गोइंग टू डू टुडे, व्हाट गुड शैल आई डू टुडे। आजकल के ज़माने विच उन्होंने वी विल से व्हाट गुड can I do today, what good will I do today, what good am I going to do today। ये सारे करेक्ट हैं, पर उन्हें एट दैट टाइम बेंजामिन फ्रैंकलिन ने ऐसा लिखा था, what good shall I do today। और शाम नू 9 बजे के बाद इवनिंग क्वेश्चन, सवाल जो शाम का सवाल है, what good have I done today, what good have I done today। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਅੱਜਕੱਲ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ 'ਚ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ what good did I do today, ਬਟ ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰੈਕਟ ਹੈਗਾ, ਪਰ ਦੋਨੋਂ ਵੀ ਇਸਤੇਮਾਲ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ। what good have I done today, what good did I do today। और फिर this is about 9 o'clock 10 o'clock, और ए कॉन्वर्सेशन डिस्कशन रिलैक्सेशन हो रहा हैगा। और फिर 12 बजे नहीं 10 बजे फिर अपना सवाल पूछ के फिर ये सो जाते ने। 10 बजे तो सोए के उन्होंने फिर सवेरे 5 बजे शुरू करना है। Now I'm going to repeat the whole thing for you only in American English. I'm not going to speak in Punjabi. Please understand. Okay? This is Benjamin Franklin's daily routine. Benjamin Franklin was one of the founding fathers of America. He woke up at 5 o'clock, rise,
wash, and address powerful goodness. Contrive day's business and take the resolution of the day. Resolution means तय करना. I'm not supposed to speak in Punjabi. Let's just leave it at English. Take the resolution of the day. Prosecute the present study and breakfast. Morning, 5 o'clock, when he wakes up. The morning question, what good shall I do today? That's at 5 o'clock. And then he does a ritual, routine, rise, wash, address powerful goodness, contrive day's business, and take the resolution of the day, prosecute the present study, and breakfast. Then work. At 12 noon, he breaks to read or overlook my accounts and dine. From 2 to 5, work. From 6 to 9, put things in their places. Supper, music or diversion, or conversation. Examination of the day. Evening question, what good have I done today? 10 o'clock, sleep. So this is a routine of one of our founding fathers, Benjamin Franklin. The link will be below where you can get a copy of this, and if you wish, since it's a really good schedule, you can print it up for your own personal use. All right, this is all for today. We'll have another session later on. In the next session, we will continue our conversation. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh.